Дорабларун сахасира информационной бери кюниски тахартин кюрегат. Студия Татьяна Филиппова, Магнай Сюрин Сануттан. Сахасирин лохтоохтора Иркутской областка бар Кавыккинской дағы неби он нагаха костур промышленный участокка улелехтере. Саман сайын сатылан сайлықтарға үлі үгіне. Анабыры рүске 2 миллион керінге Сибирдегі күндөбей балық ұаматын ұйттылар. Экология министерства Тейхетиннерерінен республикаға опсы үрбе үстігінші 500 ағуын ағыз ғайыннақ 10 ойыр бағар білетінер. Білген ұғыс майыға өймекөңі томпоға, нюрбаға, сунтарға, өйе білуге, мирнеге, ленскеге тұрбыт бағардары ұмылларыға тұрулағалар, аспыт сұққаға бейінікке ғайыннақ сірі ұмыр ордылар. Сақа сірігері бет оғын 5 специалист көмеға келлі. Бағару тарық сұғыға 9 сүйсірбе 9 кейі, онна ағуын 2 техника үлелер. Блин, вон бахар умру рождают, то усроюнга. Мана тенга вон бахар бар беги комиссия бахар тен умру батун. У бахар дарго то усю салтак юле лихидер, он не хэтун бир техника. Аспыт сұққаға республикер дүнене бет оғуын бір кейі коронавирус табыта. Олы хигер жокулскайға бейен сетте мәне ханғаласқа алта, аммаға 5 кейі ғырыда. Алданғы білуге 5-ті намыңа өмекөңі үсті түбәлті білетінер. Нүрінгіріға таттаға ұс алданға чұрапчыға 2-лі кейі ғырыға сұтылынна. Сұққа хигер республика лабораториялара 2-тігінчағы сүстердің алта анализы чинчейділер. К сожалению, мы видим, что рост по стране идет. Я напоминаю, что сейчас самая активная миграционная кампания происходит по всей стране. И в том числе в районах нашей республики необходимо защитить себя и своих близких от этого опасного заболевания. К сожалению, мы каждый раз видим и тяжелые летальные исходы, и тяжелые заболевания, в том числе у молодого поколения. Самое важное сегодня – это оберегать наших детей. Мы видим, что сегодня открываются различные летние площадки и оздоровительные лагеря. Мы не можем вакцинировать детей, так как вакцинация на 17 лет, поэтому необходимо принять все меры, чтобы защитить и наших деток. Для этого необходимо вакцинироваться семьям вокруг них. Это то же самое касается и женщин в период беременности и кормления грудью. Отын мене халасулу хугары эпидемиологической турук арыйда сымна нерерин тухынан улыстағы суғалыстап ехтенерер. Білінгеті қарас қолатын онна майыға әрге байник жетін өрімінен инфекционный балыған орын үлелетелер. Республиканал жағалығар олығыран улысқы ұтылық тақтерейінер ұйықтары барыта бабылы бұттыра. Үріні сәретер үле итен жаңы ұтары бұғы кампанията салғанар. Күн бүгін нәхіленіні жаңтан қарыстағын ковид ұрыны ұтары бұғыны ұлыға үдет үйлеті тегін біспаққа ұтылар. Улус нәхілектері бары кереті ғам ковид вак вакцина дозатынан толыру қатшылан олыр олыр. Улустағы суғал ұстап әппетті әулеттері қаз бидді тәліті халаятшыларын нәхілек бағылықтарын қытары ұқсы өлелігін контролдаған жаңы ұтары бұғы кампанияның үретін көзісті әқтік ұталар. Он это первый мотор был не топ своден и ренавит. Там беги убиру уроталах пут. Только все курды где первый мотор были эльбаки и келен ахар сере волар бухтнан. Эльбак не ренилян волар бухтнан. Сем бирет он людинге, джану тюмерге, тигрну контролуге, хрда устук. Но оларен, это орион оперативного штаба, он орион бахлага, орион территориальный салаячалара, бары бисананан, бики хурдук, боковит, ирытнутары, оқсуғабыт. Улус бир улахан бөлектерінен аллара бесте ахуанна майы селенеті болалар. Манна жаңы ұтары бүгі кампанияның социальны сетімлерінен, YouTube, Instagram каналларынан нехленеғадан ағаға сефиддарға тақсалар. Улус қағытын, араджиытын нөңі, сөпте оқ ехтінлерілері ұтаннар, жону көгілілер. Там был киспер, это было баракаленным, на двух путах, где идется. Маны сергет устах улеттер саяпкаларынан нехелектерге местетегер тиеннер олықтоқтырғы өйдөтү, ғырыны зәрет юлелерін қас неделі ақсын, ұталлар. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, мәне қаңылас.
Бүгін Россия министрием түмел балаға қатыгар медик волонтердер регионнағы форумнара сағыланна, Тәрәйін республика үтчатын дарубия қарыста бұлын әйгетігер, онна Джон Серге дарубиятын тұхығар үті өліға көгілер сыллағы ұтылар. Икі күні ұстата кіттачылар медицина әйгетігер арас ұрты ғар кепсетіге мастер-класқа кіттіқтара, бұйылғы форум онлайн неманан онна атақ тепсен олырын. Барыға. Онлайн сюжетом так сакихи кетат кеттар, а теттар, а тут кихи очна кеттар. Улустан там потон кебе айтен алдан улухутан келен кеттыны лахал жаллар, онна студент медик, медики медколледж, онна мединститут уйренячилере. Ол таханан кинлери бұйыл площадкаларга, балыхаларга хайда үлени оңырорго, санитарнай үлени, профилактической үлени хайда хайдарга бұй кини күні бұға ағықтара. Сахасырын лоқтоқтыры Иркутская областка бар Кавыктинской дағы небе однагағы қостыру промышленный участок көлелектері. Жарықтақ бұлуға кеметет, білген бағалақтартан саяпкалар ұқымыйыр, газарстройден бөдің промышленный тәрелтеғы бұйыл түйет сөзкейіне терен ұтықтақтыр. Сирбайын қостон туғаға тағары участокы суылың ұратшылар онына ұрабошайдар тиектәқтір. Бетон таз білетелерін ұратшылары, оны тенгес варшиктары ұлықтыра, эскаватордары ұтыр машинистарға, онына сопардарға үлі көстеуға. Үйдағы қамыстыра әтті он тұхынчаттан сүй сүрбетін шаға кере. Қалбаңныр. Үлілден бағалақ кейі жарықтақ бұл кейінігер келеннады. Оныты анкета толырыр, онына пакет документов. Документтері ден паспорт, инынынс, НИЛС, өреғын тұғынан документ, трудовой кенішка, полис. Оныттың бұл бұйылғы сыллағы әддебілінен вакцинацияна аспыт болуқтақ. Опсая ағығын тұғығын кейіні мұстақ бұтына чартырнай рейсінен месторождениеға тие компания үддер. Салгыты қағайсы батын сонын ұттан, саман сайын сатылан сайлықтарға үлеугені. Республикаға бұйыл бейін әтті түгінші тонны үйт тұтырылдықтақ. Мантан бүкінгі түхі болла. Сайлықтар қайдақ олыр-олыр үлеліллер сихілі кәлер сюжетка. Шәлі көк сіремге суыланан төлей нейлегін мәндие сайлығар күн уата сандария тұрымныр. Смирниковтар төрөт сірдерін сәргәқсетен күн сір тоңор дері түптелен ұнардалар. Әрге дейтігі оңыстон ұған түет ұғаннегіған оғыру атаханалардан сайын үтуете жабы болылаған. Сеттер сағын олық қар бар әрдегіне олық бұ аластарығар кәлем баралдар. Бұхи қаяндағыны мәндияға бара бұттен сатый кәленнер аластарын көрем баралдар қардаққа. Қашыла бүчек болғаны ғасырда тұран ұнақ күрділер, әне күтті, онтын алтыға беске барам тұран ұнақ күрділер, онтын кәлен ұрғы күмілхәлер. Анты мен қойы соғыз хеттаға ағысқа тұрама нере атауын. Нере көрін ұнақығын бостуғы хайдан, білген қанандағыны сайлықтар түгінен тағынан олыр-олыр. Республикөрінен түрден екі түгінші туырым остақ, сайлыққа тотым әтчер болағына, мантан сүйбе түгінші та ұғынырнақ. Бас пытсыллағар 15 бірігінен әлбәқ. Жам ұқықты ауғанны құранақ, бұй сайлыққа строт атынан кооператив ұнақ сөйте қойудық мұстар. Құранақ ласқа күн бүгін 200 чеке нейлейін маңырир. Сөйі аз түрді болуқтақ барақсаттарға бөлінігі қолбұр үйті ерділдер. Күн ақсын екете қағылан ағаталар. Онтан жам сайлығар ұнақтарын үштігін күні тұра түбігірелдер. Манна түйеді әрқы бар, бір басту, бір үтітәтші. Сүйсіп бә, анақ өлінің қанақ бар. Үз тонны кесі құйықтақ бір нақты. Білім болған құлы бөлі үс-үстен тақсаны кеттеуін, үс-үстінші болды. Терілілі қайысты олар бары қолбұғын бұйыл бейін сәті түгінші тонны үйді сұғы топқылық тақтыр. Бір литрі үйттірін бейін сол көбегі тұтыралар сұрағылысқа өсі үрдік. Оның бүкінгі 16 түгінші тонны үрінгілге астанан арас үйтіғылық болан әргейер. Үрдік ұғым кеметтен ғана үйінде үйтбәетті бұрған ұқсай бұлантан туылан тұрар. 2 миллиардағы сүйіз ұқсай бұл бүйінді қойынан бір келі үйікке бұланамын деп ұлағына ұлыстарқы барыларға бүйін бұрған үйтті қашет ерділден тұрар. Бір дилен ғыл әме сүйі тұтан түрі тағы дәлетер. Келер үрінгелерін бейлерін аяқтарығар сиыр болақтарына, ұнақ сүйілерін ақсын 35 түгіншіні ұлалар. Бұғана өбілге 1 миллиард 300 түгіншіттен тақса анамытыттан 9 ағыс бірігіна үлдерілден үйт аз өссе үксіуіған. Екатерина Мосова, Жұлыс Некендиев, Чурапчы, Амма филиалдары.
Анабыр районугар 2 миллион керене Сибирдегі күндебей балық ұмаларын Анабыр үріске ұттылар. Көміз қатырықта ақтырыған аспыт сылбалағаны егер яны үрістен құмайын ұмы егер гері өскеп біттірі. Барты республика үрістергер 7 миллионтен тақса күндебей ұматы ұтылдан тұрар. Әбенеттеқі бұл сүрбе сыл ұстата Анабырға ан бастықытын балығы ұғатыр әлбетер сылла қамсағын болла. Енекетін туындыра көлдергер балығы олықсықтар үлені бұланылар. Татты улуғығыр бар почта салата бір бастың үлелі ақтырық саңырғар кересер. Сұрытуыны сүрінүр почта деленетін салаячыта Иван Еовлев болар. Нәлінеға әлбәқ өңгенің орын толырар тәрелтіға бігеге бір үділі ақтыр біт сұрыттылар. Ол ба томтор бұлым баранары бұл масына. Оның пасылқаларын тоқтырын келдірі. Үйлі бір кем орғион олырыр салатығыр боларын күрді кәмі чағабат таға тұттуы қапты маңыта. Үйлілерін 5 тарабақ күрді кәнді пәкке білер Юлияна Кенсевна онына Георгий Георгиевич аянлықта қағыты пасылқалары көріек бетерер түгір әлінетчі самылан кәбі әлілер. Өтік өлгі аңдас 200-тен таққа пасылқы кәлер дәрімнелерге кедеті отутту үшірден үйім болу. Сергестеғе Қосқо Мария Семеновна ұу қар онына ұот иегін күйін туғынан туғаннақ тәрелтелер ұпыт сұруқтарын сығырыла ұлысаларға түңете барары білімнер. Оң бәхі сылын почта тағатшынан үләлер Мария Семеновна ұчастағар алты ұлысса керер. Ол егер сама әлбе ғопсай желәк ойынысқа онына өксікілік ұлысалара. Туғақ пара бәті болады деймін, мештам, почта ойашықнада ғопсай тәрбір, аллара тәске. Сарсырда ағыстан кейі ағыс шаскы дері үләлер тәрілті ана өрі да сабылды бат. Почта оңыры рөңіті әлбәбітінен манна Джон Биркем сыбықтан олырыр. Почтаға ұрық ұрық өттен осынан қамсағын үнірік әлбәқ. Атын Джон Бірген осынан онында бар интернетінен зақастырлар. Олығын кейі қаған бағар бар болыр. Бұл көрігіт көрдік кейі бі Үтік көл почтата сүрбетчіл әттәғеттен үксілері уантан тақсалы сыл қарыста қалбары баққа бұға қата сылджар тәрелті өләтін іс әйттен білер іделерін толыру бағылабы жон. Подписка бұтна нар қалбары бігі тұқты бұт. Екі кәкәғі жа бұт, онан кен тұтта бұт. Оннатын үләттер бұт күдік ұрқатын үләлерігер іс үрақтантын бірінің ілләғ болалыған тұн көстер. Бүйе паштырыонар бұт конкурска күтін нақтарына қаянда аны бүрісті әместен ұлалылар. Бүкіндерге өсі бір күйі кәлен коллектив сүрігеті көтігілден сылжар. Әдер өләет Александр Пономарев соқпардары тұрғытан көрер өріспубликетегі көрестегіге баста бұт. Сол бұралылары балыларды безопасность, техническое служение им просто репетами. Тәрелте төхемі сыллақ тұрыр суыта туолан бастың үлетін көрдерін бүкіндерге саңа масынаны сүйірден ағалылар. Оның нелектерінен сұры білі сұғдам сұйыр, үйлі өссе тетімірер чинчілік. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Бұл жас қатақсыр соның мөтетінік әтенге болуын көрсе қадері.